Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno ubing, agulima kan agtal na kayon, tairugi tayon ti sarsarita tayo anapauluan. Tinangisit, akrayola. Nalaing nga agdrawing kan agpinta ni Gino ubing. Ibagbaga ti ina kan kabsat na, amabalin nga isalip dagiti obrana, ngam saan pa'y akayat ni Gino nga isalip. Tasigon kan kuana, kat saan pa'y nga iso tay makuna at talaga analaing. Ti saan nga amo ni Gino? Agkikinantyaw dagiti ar-aramaten na akrayola iti panagdrawing na. Iti may sagundaway kat. Anya nga'y padak akrayola nang isit. Kada tayo amin nga ar-aramatan ni Gino akrayola. Sikalaan ti sana mararamat. Wen nga rod, jak ammo no apay. Kasano nga aramatan na ka, kat naglaad nga mintikolor anang isit. Ha? Putno timbaga ti kadwata, analabaga akrayola. Talaga anaalas akitaan ti kolor anang isit. Iswasan na ka nga aramatan ni Gino. Uy kandan iti maris dagiti drawing na. Saan ka nga min amayan natop apag kulor na? Ay, anya nga rod ngay, no iso tigasat ko. Saan laangan anapartuat ti kolor anang isit? Gaputan na alas agitaan! Manang Sheila, kita am dito inaramid ko, oh. Wow! Nagpintas, ading ko. Nagmayat dagiti maris ngay naramat mo. Apag isulaunay iti lumlumnat nga init nga drawing mo. Magustuhan ka di, Manang? Wan, ading ko. Nakapimpintas at talaga. Apay no, makisalip ka kadagiti contest iti pinalaingan nga drawing. Wan no, agpinta ko ma. Saan pa yung matasyak ti makuna na laing nga talaga, Manang Sheila? Ngam nagpipintas dagiti ipimpintam. Kan dagiti drawing mo. Pang contest dagita. Madanon to siguro, Manang. Ngam saan pa lang nga ita? Inton eksperto akto siguro nga agpinta ka nagdrawing. Isunto ti pan nakisalip ko. Nangag mo ti saritaan dagiti agkapsat. Padak akrayola amaris na labaga. Wan padak akrayola amaris berde. Sigurado maaramat tayon to amin akrayola. Nangruna kadata. Tati maris tati pagaayat nga aramatan ni Gino. Kadagiti obrana. Naku namon. Ngam sigurado. Adal tumanan may sadita amaris asaan ama aramat. Nakakaasin tumanan nga umapapal. Tadi man lang maaramat matapulos. Saan nga min anapintas ti kulor. Wano maris na. Naapay mat nga min anapartuat pay laang ti kasta amaris. Kat talaga mat anaalas. Husto ter aramidam anak ko. Alukuyong jay adim, tatalagamat ngamin analaing nga agdrawing, kan agpinta. Iso nga ruti kanayon nga ibagakkan ko na, nanang. Dinak magpatpat yun. Basta alukuyam latta anak ko. Saan mo asardengan, takas tamot laang ter aramida. Wan, nanang. Bayam takasaritak tumat. Adda nga mintay na alingag ko nga adda pa kontes ijay ili iti mabiit. Anya pa kontes, nanang? Para kadagiti nalaing nga agdrawing kan agpintor. Ha? Kasta aya? Wan anak ko. Iso nga alukuyan taji adim. Tabarang mayat amakisalip. Adda kami kinimanang mo amang suportar kan ka anak ko. Patyag akabailam nga abakan dagiti padam asumalipto iti dayjay a kontes. Ang mga numabay na anak lang ijay, Nanang. Ay na anak ko,
Siya kung ti mangibagbagakan ka. Nalaing ka. Mamati ak akabailam ida nga abaken, no kas pangarigan tamakisalip ka. Kanawan mo ti rumbang apagpainam kat. Tano bilang saan ka mapagasatan ang mga bak, awan mo ti dakas na kat anak ko. Tinapatag kat pinadas mo. Nanang, Iso a panunutam ana imbag anak. Sayang ti talentom no saan ang maaraman. Madamati pa nag-insayo ni Gino nga agdrawing ken agpinta. Inruar namin dagiti padak a Crayola. Malaksid kanyak. Talaga nga iti oray ka ano man. Di nakaramatin ni Gino a pagkulor iti ipintana. Sigurado akan tiyawan dakmanen dagiti padak a Crayola. Gaputa siyak lang tisan a maaramat. Anya matenti kastoy. Apay ngamin asaan amar aramat tikas kanyak amaris nangisit. No itatagin insayo ni Gino. Kat di nak inaramat. Nakarkaron ton adinak maramat inton makisalip. Nanang, kita am day ti kabarbaro nga drawing ni Gino. Wow, nagpintasan anak ko. Kaano na nga in drawing da ito eh? Itay laeng, nanang. Ay na, talaga na laing nga drawing di adim. Amo na pa'y nga aramaten dagiti agduduma amaris ti Crayola. Nagpintas ti pan nakaaramid na. Nakarkaro pa'y apimintas. Gapo ka dagiti maris ti Crayola nga inaramat na. Talaga na idumduma ti talento ni ading ko a Gino, nanang. Nako namon anak ko. Iso anas ken ama allokoy ta makisalip iti umadanin apakontes iti panagdrawing. Nakapagdesisyon ka kadin, ading ko. Manang Sheila, Dakal ti pamatikan ka. Amok akabaalam nga abakan dagiti padam a makisalip no bilang laeng. makisalipak manang. Ngam sana tapno abakak dagiti padak ang makisalip to. Ha? Ti kayat ko, makisalipak laeng. Tapno maipanagnek ko ti kabalak. Awanan ti sabali manang Sheila. Adakan ka dayta, ading ko. Tinapatag kat mayat kan a makisalip. Takas na ko na ni nanang. Saan arumbang amasayang laeng tinaidumduma at talentom iti panagdrawing. Mangag mo timbaga ni Gino. Sika, Crayola ang nangisit. Ha? Makisalip ni Gino. Panagpintakan, panagdrawing ti pakisalipan na. Kat sigurado. Amin kami padam a Crayola kat aramatan na iti salip na. Ngam sika. Pulos adi na kanto aramatan. Ninamnama konday ta. Crayola amaris verde. Iso adinak kumamot ten tagibasitan. Ibagbagak lang. Tapno amom. Pangasim ko ma. Huston. Saan ko mat siguro abasol. No apay anang ngisit ti maris ko. Jak mat kinayat ama partuatak akastoy. Laad ka ngamin. Ha? Awan sirdim. Sika amaris nangisit. Kat iti uray ka anuman. Di na kanto aramatan ni Gino. Apang kulor kadagiti agkakapintas a drawing kan ipintana. Ngamda kami. Aramatan na kami inton makisalip. Sigurado na ita. Napintas ti konsepto a plano mga isalip iti dayjay nga on the spot contest anak ko. Magustuhan nyo ka din, nanang? Una, sigurado an na idumduman to lakit di ti maaramid mo. Sapay la kumata magustuhan to dagiti hurado. Ay na anak ko, mamati ak iti kabailam. Iso apatsik a magustuhan dan tumat ti anyaman apartuatem iti dayjay asalip. Nanang? Kas nakon kan ka, naidumduma ti talentom anak ko. Kat sigurado an napintas to ti anyaman nga idrawing mo inton madanon ti pakontes. Dayjayan, nanang.
Mangrugin nga ag-drawing ni Gino. Patsik ang napintas ti partuaten na ita anak ko. Kat mamati ak ama gustuan dagiti adda ditoy. Nanang, Naidumduma ti napanunot na a konsepto iti i-drawing na. Iso asigurado adayawon to dagiti adda iti dayto asalip. kastamot lang tinamnamaak, Nanang. Tamok, talaga ang nalaing ni Gino. Apaman namang rugin nga kan ni Gino iti Maris ti drawing na. Sigurado asikan to manlangan ti mabati dito'y karton. Crayola anang isit. Husto ni Crayola Abelde. Kaasi kamat Crayola anang isip. Nalaat kan tumad namin. Idinto tata kami. Napipintas ti Maris mi. Kas kumakanyak. Nalabaka ti Maris ko. Ngayon natop unay ako lang ti maysa anapintas arasas. Amakay ayon iti imatang nagiti tao. Katsyak mat. Birdi ti Maris ko. Mayan natop akulor dagiti bulbulong amang mangtad ngayon iti aglawlaw. Pangasyo, husto ko man. Maklon ko nga awan ti serbek. Iso asandak ko man. Ay, Imposible mat nga ramatan na iti pasalip. Kasano kumamangabak iti pasalip. Naramatan na tinangisit amaris ti Crayola. Ay, apay nga mo. Naisutiin nala ni Gino. Manipot iti karton. Anya ti makagapo. Kablaawan ka anak ko. Kulak tumot analaing ka. Oh, makitam, ti in-drawing mo nga imahe ni Jesus tinapili daan ang abak. Nanang, Ading ko, nagpintas ti panang i-drawing mo iti rupa ni Jesus. Apag isula unay tinangisit amaris ti Crayola nga inaramat mo. Nakarkaron abimmaltaw ti imahe ti rupa ni Jesus. Kat day talakit di tinagustuhan dagiti horado. Husto ti kabsat mo anak ko. Talaga analaing ka. Tati in-drawing mo nga imahe ti rupa ni Jesus tinangabak iti daytoy apasali. Mapapain kami kun ka. Crayola anang isit. Husto ni Bertie a Crayola. Crayola anang isit. Tinagibasit na ka. Inoy uyaw na ka. Imbagbagami nga awan ti serbim. Tadi na kanto pulos maaramat ni Gino. Iti panagpintana. Ngambidot kami gayam. Ta iti pasalip pa dinarayan na. Siksikalaang ti Maris na inaramat na. Para iti imahe ti rupa ni Jesus na impintana. Pakawalan na kami kuma. Crayolaan ng isit. awan anyaman na dayjay. Lipatin tayon ti amin. Tinapatag ita na amiris tayo. Ngadda ti patag tayo amin. Anyaman ti maris tayo. Adalat tamit pakaaramatan tayo. Manipod nga rod idin, ubing. Saanen at tinagibasit dagiti daddo maamaris ti Crayola, ni Crayola anangisit. Tanaamiris da nga amin dagayam kat adda pakaaramatan na iti umno agundaway. Bueno, ubing. Ditan tinagipusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Ferdinand Feria. Iti direksyon ni Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kandaytoy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo,
Aggagat ken agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makadulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.